Feasgar math dhuibh uile, tha mi an dòchas gu bheil sibh gu dòigheil. 'S mise Joy Dunlop, Stiùiriche na Gàidhlig, agus abair gur e tlachd a th' ann fàilte a chur oirbh a-rithist dhan dàrna seisean a tha air a bhith againn tro Sheachdain na Gàidhlig. Ma bha sibh seo an-dè, fàilte oirbh air ais, mura robh, fàilte oirbh airson a' chiad uair. Agus abair gur e tlachd a th' ann a bhith air ais nur cuideachd airson leth-uair a thìde de phlòigh agus de bheartainn a' comharrachadh a h-uile rud a tha ceangailte ris a' Ghàidhlig. Nise, bidh sibh toilichte a chluinntinn nach leig sibh leas rud sam bith airson seo, so mar sin cuiribh air falbh na pàipearan 's na peansailean agaibh, ach bidh sinn a' cur feum air an chat, agus lorgaidh sibh sin air mullach an sgrìn agaibh, mura h-eil sibh ga fhaicinn an-dràsta, agus dìreach airson dearbhadh gu bheil a h-uile duine ann, gu bheil fhios agaibh mar a dh'obraicheas seo, theirigibh a-steach an-dràsta dhan a' chat, agus innsibh dhuinn cò às a tha sibh agus cò ris a tha an tìde coltach far a bheil sibh. Agus an-diugh fhèin, tha mise ann an Dùn Èideann, agus tha i tioram an-dràsta ann an Dùn Èideann ach car sgòthach. So mar sin, fàgaibh teachdaireachd leis na h-ainmean, leis an clas agaibh, agus cò ris a tha an aimsir coltach far a bheil sibh. Agus fhad 's a tha sibh a' dèanamh sin, faodaidh sinn bruidhinn air na tha dol a thachairt san ath leth-uair a thìde a tha romhainn. Mura robh sibh an seo an-dè, 's e rud gu math mì-fhoirmeil a tha seo, bidh sinn a' bruidhinn air a' Ghàidhlig, bidh sinn a' dèanamh rudan a tha ceangailte ris a' Ghàidhlig, agus airson toiseach tòiseachaidh, bidh cuimhne agaibh a bh' ann an-dè gun d' thuirt sinn gum buin a' Ghàidhlig do dh'Alba, agus gum buin i cuideachd do theaghlach cànain air a bheil na cànain Cheilteach. Agus 's dòcha gum bi fios aig cuid agaibh mar-thà gu bheil dà mheang fa leth air a' chraobh seo. Air a' mheang againne, tha Gàidhlig na h-Alba, ach cuideachd Gàidhlig na h-Èireann agus Gàidhlig Eilean Mhanainn. Agus tha sin a' ciallachadh gu ìre mhòr gun tuig sinne càch a chèile. Agus 's dòcha gu bheil e nas fhasa smaoineachadh orra mar cho-oghaichean cànain. Tha sinn gu math coltach ri chèile, ach tha diofaran ann cuideachd. Agus gu h-onarach, tha mise a' smaoineachadh air Seachdain na Gàidhlig agus a h-uile duine a tha a' gabhail pàirt san t-seachdain mar phàirt de theaghlach mòr, le daoine a' comharrachadh na Gàidhlig air feadh an t-saoghail, agus 's dòcha nach bi fios agaibh air seo, ach tha tachartasan againn am-bliadhna ann an Astràilia, ann an New York, fad nan Stàitean Aonaichte, ann an Canada, ann an iomadach àite, agus nach math gu bheil gu leòr cuideachd againn an seo ann an Alba. Nise, so dèanamh deiseil airson an-diugh, bha mi a' smaoineachadh dìreach gun cuirinn deuchainn oirbh. Dè cho sgiobalta 's as urrainn dhuibh a bhith, dè cho luath 's as urrainn dhuibh a bhith, do chorragan a chur, no do làmhan a chur, ma tha e nas fhasa, air pìosan den bhodhaig. So mar sin, ma chanas mise, cuiribh ur làmhan air ur ceann, feumaidh sibh a bhith cho sgiobalta a thaobh sin. Ma chanas mi, cuiribh ur làmhan air ur sròin, feumaidh sibh a dhèanamh mar sin. Dè mu dheidhinn cuiribh ur làmhan air ur glùinean? Ò, chan e glùinean a tha sin. Glùinean, tha iad shìos an sin. Cuiribh ur làmhan air ur sùilean, càit a bheil na sùilean agaibh? Tha iad seo. Càit a bheil do bheul? Càit a bheil ur beul? Tha seo. Beul an seo. Na beòil agaibh. Dè mu dheidhinn na casan? Càit a bheil na casan agaibh? Ruibh leis na casan agaibh. Càit a bheil na glùinean agaibh? Tha iad seo. Agus crathaibh a-mach a h-uile rud. Tha mi ag iarraidh gum fairich sibh gu bheil sibh socair, sìtheil, deiseil airson rud no dhà a dhèanamh tro mheadhan na Gàidhlig. Agus an-diugh, tha sinn a' dol a thòiseachadh le òran. Nise, bidh cuimhne agaibh an-dè gun robh sinn ag ionnsachadh a' chiad phàirt, an t-sèist, airson òran cèilidh ann an Gàidhlig. Agus tha mi an dòchas gu bheil cuimhne agaibh gur e Teann a-nall an t-òran a bha sinn ag ionnsachadh an-dè. Tha mise a' smaoineachadh nach eil seo do ghuth a thogail còmhla ri daoine eile. Agus chan eil e gu diofar mura h-e sin eadar a th' annaibh, chan eil e gu diofar mura robh sibh ann an-dè, chan eil e gu diofar ma tha sibh a' faireachdainn car diùid, cha leig sibh leas ach feuchainn. Agus nì sinn ruith thairis air an t-sèist. Bidh cuimhne agaibh, well, bidh cuimhne agaibhse a bha ann an-dè, gur ann à Uibhist, Eilean Uibhist a tha an t-òran seo, a' moladh bòidhchead an eilein. Agus bha sinn ag ràdh teann a-nall, thoir dhomh do làmh, thoir dhomh do làmh. Thuirt sinn sin trì tursan, teann a-nall, thoir dhomh do làmh, teann a-nall, thoir dhomh do làmh, teann a-nall, thoir dhomh do làmh. is bheir mi sgrìob do dh'Uibhist leat. Sin an loidhne mu dheireadh. Is bheir mi sgrìob do dh'Uibhist leat. Mar sin, tòisichidh sinn leis a sin an-diugh. A h-uile duine còmhla. Agus fiù 's mura h-eil sibh eòlach air, nach fheuch sibh e co-dhiù. Aon, a dhà. Teann a-nall 's thoir dhomh do làmh, teann a-nall 's thoir dhomh do làmh, teann a-nall 's thoir dhomh do làmh, is bheir mi sgrìob do dh'Uibhist leat. A-rithist. Teann a-nall 's thoir dhomh do làmh, teann a-nall 's thoir dhomh do làmh, teann a-nall 's thoir dhomh do làmh, is bheir mi sgrìob do dh'Uibhist leat. Nach math a rinn sibh uile. Sin sèist Teann a-nall, tha e gu math furasta. Ach an dùbhlan a tha romhainn an-diugh, tha sinn a' dol a dh'ionnsachadh a' chiad rann. Agus tha ceithir loidhnichean anns a' chiad rann, agus tha iad uile diofraichte. So mar sin, feumar cuimhneachadh air na loidhnichean seo. Bidh iad a' nochdadh anns an chat agaibh, so mar sin, ma tha sibh feumach air beagan cuideachaidh, tha e ann. Ach cha leig sibh leas an-dràsta ach mo leantainn. Canaidh mise na faclan, faodaidh sibhse an cantainn às mo dhèidh. So mar sin, a' chiad loidhne. Tha m' fheasgar ciùin. Feuchaibh sin. Tha m' fheasgar ciùin. Aon turas eile. Tha m' fheasgar ciùin. 'S na siantan blàth. Feuchaibh air sin. 'S na siantan blàth. Agus an loidhne sin, ma chuireas sinn an dà phìos còmhla, tha againn, tha m' fheasgar ciùin 's na siantan blàth. Nach eil sin furasta? Sin a' chiad loidhne. Aon turas eile. Tha m' fheasgar ciùin 's na siantan blàth. An dàrna loidhne, tha a' ghrian san iar. Tha a' ghrian san iar mar mheall den òr. Leis gur e sin an dath air a' ghrian, mar mheall den òr. Tha a' ghrian san iar mar mheall den òr. Sin a' chiad agus an dàrna loidhne. An treasamh loidhne, tha an cuan mar sgàthan. Feuchaibh sin. Tha an cuan mar sgàthan gorm gun sgleò. Feuch sin. Gorm gun sgleò. Agus cuiridh sinn còmhla e. Tha an cuan mar sgàthan gorm gun sgleò. Agus an loidhne mu dheireadh, 's bu mhòr mo mhiann. Feuchaibh sin. 'S bu mhòr mo mhiann bhith an Uibhist leat. Agus sin, bhith an Uibhist leat. Agus ma chuireas sinn sin còmhla, chan eil againn ach, 's bu mhòr mo mhiann bhith an Uibhist leat. Nise, tha fhios gur e tòrr a tha sin, 's mar sin, nì sinn loidhne mu seach. Gabhaidh mise loidhne, faodaidh sibhse a ghabhail às mo dhèidh. Is tha e a' dol mar seo. Tha m' fheasgar ciùin 's na siantan blàth. Feuchaibh air sin còmhla rium. Tha m' fheasgar ciùin 's na siantan blàth. Sin a' chiad loidhne. Dàrna loidhne. Tha a' ghrian san iar mar mheall den òr. Feuch sin. Tha a' ghrian san iar mar mheall den òr. Math dha-rìribh. Treasamh loidhne. Tha an cuan mar sgàthan gorm gun sgleò. Feuch sin. Tha an cuan mar sgàthan gorm gun sgleò. Agus an loidhne as cudromaiche. Loidhne mu dheireadh. 'S bu mhòr mo mhiann bhith an Uibhist leat. Feuchaibh air sin. 'S bu mhòr mo mhiann bhith an Uibhist leat. Nì sinn sin aon turas eile, na loidhnichean uile còmhla. Gabhaidh mise iad agus cha leig sibhse leas ach na 's urrainn dhuibh a dhèanamh. Sin e, cho furasta sin. Aon, a dhà. Tha m' fheasgar ciùin 's na siantan blàth, tha a' ghrian san iar mar mheall de bhlàr, an cuan mar sgàthan gorm gun sgleò, 's bu mhòr mo mhiann bhith na dheas leat a-rithist. Tha m' fheasgar ciùin 's na siantan blàth, tha a' ghrian san iar mar mheall de bhlàr, an cuan mar sgàthan gorm gun sgleò, 's bu mhòr mo mhiann bhith na dheas leat. Teann a-nall 's thoir dhomh do làmh, teann a-nall 's thoir dhomh do làmh, teann a-nall 's thoir dhomh do làmh, bu mhòr mo mhiann bhith na dheas leat. 'S math a rinn sibh uile. Tha siud cho math. Dè ur barail, an urrainn dhuinn a dhèanamh aon turas eile? Sèist, an uair sin a' chiad rann agus an t-sèist. Nì, nì sinn sin. Aon, a dhà. Teann a-nall 's thoir dhomh do làmh, teann a-nall 's thoir dhomh do làmh, teann a-nall 's thoir dhomh do làmh, is bheir mi sgrìob do dh'èist leat. Tha m' fheasgar ciùin 's na siantan blàth, tha a' ghrian san iar mar mheall de bhlàr, an cuan mar sgàthan gorm gun sgleò, 's bu mhòr mo mhiann bhith na dheas leat. Teann a-nall 's thoir dhomh do làmh, teann a-nall 's thoir dhomh do làmh, teann a-nall 's thoir dhomh do làmh, is bheir mi sgrìob do dh'èist leat. Nach math a rinn sibh uile, bha sin sona. Tha a h-uile duine ag ràdh cho math 's a bha sin. Agus cuimhnichibh gu bheil ceangal ann ri goireas ionnsachaidh às an fhiosrachadh a chaidh a chur dha na tidsearan agaibh ma tha sibh ag iarraidh practice beag eile a dhèanamh. Ach an-dràsta, tha rudeigin sònraichte eile agam dhuibh. A bha còmhla rium an-dè, 's dòcha gum bi cuimhne agaibh air Linda. 'S i de na caraidean Gàidhlig a th' agam, agus bidh Linda còmhla rinn gach latha le sgeulachd. 'S ann à Uibhist a Tuath a tha Linda, thogadh i le Gàidhlig agus 's toil leatha a bhith a' dèanamh iomadh rud leis a' Ghàidhlig, agus an-diugh tha sgeulachd shònraichte aice dhuinn a tha a' còrdadh riumsa glan. 'S e Iomagain Eachainn mun Ghaoith an t-ainm a th' air an sgeulachd, agus tha fadachd orm cluinntinn mu Eachann agus na th' aige ris cuideachd anns an sgeulachd seo. Tha mi làn-chinnteach gun còrd i ribh. Halò a h-uile duine, 's mise Linda, 's tha mise gus an stòiridh a tha seo a leughadh dhuibh an-diugh. Iomagain Eachainn mun Ghaoith. Tha fios againn uile dè th' anns a' ghaoth, ach a bheil fios agaibh dè th' ann an iomagain, no a bhith a' faireachdainn iomagaineach? Uill, ma tha rudeigin a' cur dragh ort, no ma tha beagan de dh'eagal ort, 's dòcha gum bi thu a' faireachdainn iomagaineach, no gum bi iomagain ort. Seo Eachann. Nach fhaigh sinn a-mach carson a tha esan a' faireachdainn iomagaineach ma-thà. 'S bu mhath linn taing a thoirt do dh'Acair airson cead a thoirt dhuinn an stòiridh a tha seo a leughadh dhuibh an-diugh agus a chlàradh cuideachd. 'S e balach iomagaineach a bh' ann an Eachann. Bha iomagain air mun a h-uile rud. Bha iomagain air mu stocainnean nach robh a' dol còmhla, boiteagan a dh'itheadh brògan, briosgaidean a bha ro chruaidh, dìneasairean a ruith air falbh, toast loisgte agus feòragan olc. Bha feòragan a' cur iomagain mòr air Eachann. Feòragan, smaoinich. Bha iomagain air mu dè thachradh nan steigeadh an zip na chòta mòr. Thachair seo aon turas. Mar sin, cha chleachdadh eachann an zip uair sam bith, 's bha e an-còmhnaidh air leth faiceallach. Bha imiginn air eachann air dè thachradh nan itheadh e banana le spotan. Mar sin, stad e a dh'ithe bananathan, ged a b' e bananathan am biadh as fheàrr leis. Bha imiginn air eachann mu dè thachradh nam fosgladh na baraillean aige. Dh'fhaodadh sin a bhith dha-rìribh cunnartach. Mar sin, thug eachann na baraillean a-mach às a bhrògan. Cha b' e na bananathan spotach, no dìneasairean a' ruith air falbh, no fiù 's feòragan olc an imiginn a bu mhotha a bh' air eachann. Ach b' e a' ghaoth. Bha imiginn mòr air eachann mun ghaoith. Seall. Latha a bha seo, choinnich eachann ri Magaidh. Mhothaich eachann sa bhad gun robh na baraillean aig Magaidh fosgailte. Sin nuair a bha fios aige gum feumadh esan Magaidh a chumail à fìor chunnart, air neo cò aig a tha fios dè thachradh dhi. Ach cha robh eagal air Magaidh ro rud sam bith. Dè an rud as miosa a dh'fhaodadh tachairt, thuirt i. Leis sin, sheall eachann dhi an liosta aige, nach i a tha fada. Uill, cha robh e fada gus an robh eachann agus Magaidh nan caraidean dlùth. Uill, dh'fheumadh cuideigin coimhead às an dèidh. Bha Magaidh an-còmhnaidh a' feuchainn ri rudan cianail cunnartach a dhèanamh, mar sgiobadh no biadh Chalmain. Ach bha eachann còmhla ri an daonnan gus sealltainn do Mhagaidh a bhith air leth faiceallach agus a cumail bho fhìor chunnart. Dh'ionnsaich e dhi mar a choisicheadh i gus nach tuiteadh i tro na tuill. Agus mar a dh'itheadh i briosgaidean gu faiceallach le clogaid orra, agus mar a sheachnadh i boiteagan, boiteagan uabhasach a dh'itheadh a brògan. Ach cha robh Magaidh a' toirt feart dha. Dè an rud as miosa a dh'fhaodadh tachairt, thuirt i. Aon latha le oiteagan gaoithe bha Magaidh ag iarraidh a dhol a-mach a chluich. Choimhead eachann air Magaidh le shùilean mòra agus a' togail a chorrag leis a' bheath àille. Ach 's fìor thoil leamsa a' ghaoth, thuirt Magaidh. Glanaidh e dust a-mach às mo chluasan agus tha i a' toirt air m' fhalt fàs nas fhaide. Thugainn! Dè an rud as miosa a dh'fhaodadh tachairt, thuirt i. Uill, arsa eachann, ach mus d' fhuair e còrr a ràdh, bha Magaidh air ruith a-mach. Dh'fheumadh e sàbhaladh. Ach cho luath 's a chaidh eachann a-mach, fhuair a' ghaoth grèim air a chòta mòr. Cuidich mi dhèidh e! Agus shèid uspag mòr gaoithe e a-mach às a bhrògan agus suas dhan adhar. Ò, eachann bochd. Chaidh e suas, suas, suas. Ò, suas a' bheinn as àirde, sìos, splash dhan uisge. Ò, agus seall! Bha e fiù 's air bàta-spùinnead air. Smaoinich, abair turas. Gus an do thog helicopter èiginn e. Ò, eachann. Nuair a ràinig eachann dhachaigh, chunnaic e Magaidh. A Mhagaidh dhèidh e! Thàinig mi sìos air mullach a' bheinn as àirde agus chaidh mi tron t-sneachd aig peilear dearg mo bheatha le slaod choin. Chaidh mo shàbhaladh le muc-mhara adharcach. An uair sin bha mi air mo ghlacadh le spùinneadairean agus fhuair mi dhachaigh ann an inneal iteach draoidheach agus choimhead Magaidh air. Bha e mìorbhaileach, arsa eachann, 's tha mi ag iarraidh a dhèanamh a-rithist. Dh'èigh eachann, thugainn, thugainn! Ò, cha robh Magaidh ro chinnteach. Ach dè mu dheidhinn am fìor chunnart? Thuirt Magaidh air an socair. Uill, thuirt eachann, dè an rud as miosa a dh'fhaodadh tachairt? Agus dh'fhalbh iad a-mach air cuairt eile. Sin agaibh ma-thà an stòiridh againn. Bidh sinn uile a' faireachdainn iomagaineach bho àm gu àm. Gu h-àraid nuair a tha sinn a' feuchainn rudeigin ùr, ach ma tha caraid còmhla rinn, mar a bha còmhla ri Eachann, no ma tha cuideachadh againn, cha bhi sinn a' faireachdainn buileach cho iomagaineach idir. Chì mi a-màireach sibh. Tìoraidh! Abair sgeulachd a bha sin, agus abair balach gaisgeil a th' ann an Eachann a-nise, agus e cho treun. Bidh sibh toilichte a chluinntinn gum bi sgeulachd eile aig Linda dhuinn a-màireach, agus nach mi a tha a' dèanamh fadachd mu dheidhinn sin, agus taing a-rithist dha Acair a thug cead dhuinn sin a dhèanamh. Ma tha sibh ag iarraidh tuilleadh de na sgeulachdan, de na leabhraichean acasan fhaicinn, thurraigibh dhan an làrach-lìn aca. Ach an-dràsta, tha an t-àm ann airson rudeigin gu math sònraichte, cluichibh an ceòl! Tha farpais-cheist a' dol a bhith againn, a chàirdean, ach na gabhaibh dragh, cha leig sibh leas ach an chat a chluinntinn. Leughaidh mise a-mach ceistean agus bidh trì roghainnean ann airson gach tè dhiubh. Feumaidh na tidsearan freagairt fhaighinn bhuaibh. Feumaidh sibh tomhas cò no dè as fheàrr anns na freagairtean a th' againn, cò am fear a tha ceart, agus an uair sin, brùth air a' phutan, no fàg beachd anns an chat, agus chì sinn cia mheud agaibh a fhuair ceart iad. Ach feumaidh sibh a bhith gu math sgiobalta leis nach bi ach 10 diogan againn air gach tè dhiubh. Agus mar sin, tha e ceart gu math dhuinn tòiseachadh. Agus, a chàirdean, tha mi a' dol a bhith gu math onarach. Chan eil ceistean doirbh. Bha sibhse cho math an-dè gu bheil mi air ceistean nas dorra a chruinneachadh airson an-diugh. Mar sin, seo a' chiad tè. Dè an t-ainm a tha air an dùthaich eile far a bheil iad a' bruidhinn na Gàidhlig? Nise, tha dà dhùthaich anns gach freagairt an seo. A bheil iad a' bruidhinn na Gàidhlig ann an Èirinn agus anns a' Chuimrigh? A bheil iad a' bruidhinn na Gàidhlig ann an Èirinn agus Eilean Mhanainn? No a bheil iad a' bruidhinn na Gàidhlig ann an Èirinn agus Sasainn? So tha Gàidhlig anns na dùthchannan seo, a bheil cuid aca co-dhiù, a bheil Gàidhlig ann an Èirinn agus anns a' Chuimrigh, Èirinn agus Eilean Mhanainn, no Èirinn agus Sasainn? Tha na 10 diogan agaibh a' tòiseachadh an-dràsta. Uf, bha sin doirbh, agus bha e sgiobalta, nach robh? Tha mise a' dol a choimhead anns an liosta agam fhìn, agus, ò, tha beachdan a' tighinn a-steach gu sgiobalta, agus measgachadh dhiubh cuideachd. Nise, tha Gàidhlig agus tha cànain anns na dùthchannan seo, ach an fheadhainn a tha coltach ris a' Ghàidhlig againne, tha iad a' bruidhinn na Gàidhlig ann an Èirinn agus Eilean Mhanainn. Agus sin as urra gun urrainn dhuinn a h-uile duine a thuigsinn anns na dùthchannan sin. Agus a' coimhead air a seo, tha mi a' smaoineachadh gu bheil trì cairteal agaibh air seo fhaighinn ceart. Sin uabhasach math. Nise, airson Seachdain na Gàidhlig, tha tachartasan mar phàirt de Sheachdain na Gàidhlig ann an Astràilia, ann an Sealainn Nuadh agus ann an Dùthaich nam Basgach, no a bheil? Dè thuirt mi aig an toiseach? Tha fios againn gu bheil tachartasan Seachdain na Gàidhlig againn ann an Astràilia, Sealainn Nuadh agus Dùthaich nam Basgach. Siuthad, 10 diogan, tòisich an-dràsta. Och, a-rithist, tha an ùine a' dol seachad ann am priobadh na sùla, agus tha mi a' faicinn an liosta agam a-rithist gu bheil measgachadh ann. Chan eil fhios agam, 's dòcha gu bheil tachartasan ann an Sealainn Nuadh, 's dòcha gu bheil tachartasan ann an Dùthaich nam Basgach, ach thuirt mi aig an fhìor thoiseach gun teagamh sam bith gu bheil tachartasan mar phàirt de Sheachdain na Gàidhlig ann an Astràilia. Mealaibh an naidheachd air a h-uile duine a fhuair sin ceart, ach na gabhaibh dragh ma fhuair sibh ceàrr e, sin ceart gu leòr. 'S dòcha gu bheil a' cheist seo rud beag nas fhasa. Dè an t-ainm a bh' air caraid Eachainn anns an sgeulachd againn? Marsaili, Magaidh no Mairead? Dè an t-ainm a bh' air caraid Eachainn san sgeulachd againn? Marsaili, Magaidh no Mairead? Siuthadaibh, 10 diogan. Ò, tha sibh math sgiobalta! Agus a' coimhead air na freagairtean, gu leòr agaibh a fhuair seo ceart. 'S e Magaidh ainm caraid Eachainn anns an sgeulachd againn, Magaidh. Agus 's i a bha a' faireachdainn gu math treun cuideachd aig deireadh na sgeòil. Gabhaibh air a' cheist eile. Dè an ceist eile? Tha a' cheist seo a' buntainn ris an òran againn. Dè am facal a tha a dhìth bhon a' chiad rann ann an Seall a-nall? Tha loidhne ann. Tha an cuan mar rudeigin gorm gun sgleò. Tha an cuan mar, an e sgàthan, tha an cuan mar sgian, no tha an cuan mar sgealpag? Sgàthan, sgian, sgealpag, siuthadaibh, 10 diogan. Cha robh siud soirbh, a chàirdean, ach a bhith a' coimhead air an liosta, a h-uile duine a chuir freagairt thugainn, meal ur naidheachd, tha sibh uile ceart. Tha an cuan mar sgàthan gorm gun sgleò, sibhse a bha ceart. Math dha-rìribh. Agus a' cheist mu dheireadh, agus cha chreid mi gu bheil an tè seo ro dhùbhlanach. Cò mu dheidhinn a bha Eachann iomagaineach? A bheil cuimhne agaibh air tiotal an leabhair againn? Bha Eachann iomagaineach mun ghrèin, an robh Eachann iomagaineach mu ghràineagan, no an robh Eachann iomagaineach mun ghaoith? Mun ghrèin, mu ghràineagan, no mun ghaoith? Siuthadaibh, cuiribh freagairt a-steach an-dràsta fhèin. A-rithist, tha an ùine a' dol seachad ann am priobadh na sùla, ach tha mi a' faicinn gun d' fhuair cha mhòr a h-uile duine ceart sin. Ged as urrainn do ghràineagan a bhith car eagalach, anns an sgeulachd againne bha Eachann iomagaineach mun ghaoith. Meal ur naidheachd uile, 's math a rinn sibh. Agus a-nise, tha video beag luath againn bho tè de na caraidean eile agam, bha Fionnlagh againn an-dè, ach 's e cuideigin eile a th' againn an-diugh. Mar sin, seo Jenny. Is mise Jenny Black agus 's ann à baile beag, 's e Brechin an t-ainm a th' air, a tha mi agus tha mi nam thidsear aig Bun-sgoil Ghàidhlig Ghleann Dail. Tha mi a' cleachdadh Gàidhlig fad an latha nuair a tha mi a' teagasg, agus cuideachd tha mi anns na GGs, Còisir Gàidhlig, agus tha mi nam pàirt den choimhearsnachd bheag, An Lòchran, far am bi mi a' bruidhinn sa Ghàidhlig leis mo charaidean, le daoine eile sa choimhearsnachd. Mar sin tha mi a' cleachdadh Gàidhlig a h-uile latha, fad an latha, agus 's e rud fìor mhath a tha sin. Bidh mi a' bruidhinn Gàidhlig leis mo charaidean agus mo chèile, agus tha mi air bòrd An Lòchran, agus tha sinn a' dèanamh cearcallan còmhraidh, agus oidhche gheamaichean bòrd cuideachd, airson na cloinne cuideachd. Tha e math a bhith a' bruidhinn Gàidhlig oir 's e coimhearsnachd snog a th' ann, tha e gu math sònraichte, agus tha tòrr chothroman eadar-dhealaichte ann. An cothrom as fheàrr leam airson Gàidhlig a chleachdadh, tha mi a' dèanamh tòrr diofar rudan leis a' Ghàidhlig, mar eisimpleir geamaichean bòrd agus tha e math a bhith nam thidsear agus a' teagasg diofar rudan spòrsail anns a' Ghàidhlig, teicneòlas agus tha sinn a' dèanamh topic mu gheamaichean video anns an sgoil againne, so tha tòrr rudan sgoinneil ann leis a' Ghàidhlig agus tòrr chothroman air leth air a bhith agam. Rudeigin a rinn mi bliadhnaichean air ais, 's toil leam cofaidh gu mòr, agus mar sin chaidh mi gu Costa Rica airson dà sheachdain agus bha mi a' feuchainn ri Spàinntis a bhruidhinn, agus bha sin uabhasach fhèin doirbh, b' fheàrr leam Gàidhlig a bhruidhinn, agus sin rudeigin neònach is spòrsail mu mo dheidhinn. Am facal Gàidhlig as fheàrr leam, 's e plubadaich, oir tha e caran spòrsail is dìreach am fuaim, dìreach plubadaich, tha e fìor, fìor mhath. Gàidhlig, do chànan, do chothrom. Tha mise ag aontachadh gu mòr, Jenny, 's toil leam am facal plubadaich. Ach gu mì-fhortanach, a chàirdean, sin sinn deiseil airson an latha an-diugh. Mìle taing airson a bhith còmhla rinn. Nam b' urrainn dhuibh aon rud eile a dhèanamh dhomh, thèirigibh dhan a' chat agus cuiribh facal no dhà ann airson seisean an latha an-diugh a mhìneachadh. Tha mi an dòchas gun do chòrd e ribhse a cheart cho math 's a chòrd e riumsa. Bidh sinn air ais an seo a-màireach le tuilleadh fiosrachaidh. Tha mi an dòchas gum bi sibh nam chuideachd agus nar cuideachd leis gun do chòrd seo rium sònraichte math. So mar sin, bhuam fhìn, Joy, agus bhon a h-uile duine a tha ag obair aig Seachdain na Gàidhlig, mar sin leibh an-dràsta.